Y fijaos, se atreven hasta poner un vídeo utilizándolas en autodefensa. Esto ya son pistolas y revólver, bueno, y el rifle también. Qué maravilla. Pues aquí, si estás en tu casa tranquilamente, oyes un ruidito, para allá que voy, lo primero que hago es coger que mi pistola, revólver, escopeta, la hostia, tú. Bueno, vamos, que no se cortan aquí los tíos, lo utilizan como defensa del hogar, pero vamos, por si entra algún indeseable, no se corta un pelo. Aquí sabéis que aquí en España, por lo menos, está mega prohibido. Pero bueno, oye, si entra antes en tu casa, pues antes de que pase algo más grave, pues yo no sé qué haríais ustedes, pero yo lo tengo clarísimo.